mna ndiyahlupha ndiyakuthanda ukulwa esikolweni ndiyakuthanda into ayindenza uba ndilwe ke but yazini abantu yazi lento ukhule kuthiwe yeyi bahle abantwana bakho but lo intombazana yena hayi mnti asinobufuze bani basho mna uyabona ke ezweni lobumnyama kwi-kingdom of darkness kuyavunywa naphaya njengoba noyesu umvuma ngomlomo nje naphaya funeka uvume although bakusebenzisa ungekavumi kodwa baze bakusebenzise kakuhle funeka uvume uyabona xa kuthengisa abantu abathengisa bezostoka apha eJoburg kufike bephethe zabheki zinemigca ya ngiyabona umkhonze ekhaya sithi ngumasikhenkethe ke thina ukhuphe ke lo myeni wami bamkhupha kule bheki awusisi ayinasemontweni into ayinasemontweni abantu bamkhupha apha ebhekini kulo masikhenkethe so lo myeni ke ngicela mhlawumbe ngumuntu mna bakhupha ikati so bathi ke bathi before bengamkhuphi bathi igama lo muntu ke mhloniphe because siyamhlonipha and igama lakhe nguLewu and then ke babe sebenifaka le ring kulo mna wase left bathi ke u-engaged ke le kati ke ayikathethi sapitshoza nje yazula apha caba ithi kusemzini wami apha. Welcome to the Dube Show. Of course, I go by the name Chris Moss. You already know I'm doing the best show. James knows. If you're new to the channel, please subscribe and press the notification bell and continue supporting us by donating to the account of the podcast. As well as join the membership. Thank you so much to those who are joining the membership. They're sending me screenshots. Yo, Chris, you joined the membership. Thank you so much. It helps a lot to a channel if you join the membership because that's how we got paid. As well as don't skip the ads and press like before you watch the episode. You press like, you press subscribe, then you comment. Those are the things that people can contribute who watch the show. It's going to help us to grow even more. Don't just watch and don't subscribe and don't like all these things beside membership. All these things, subscribing and liking is free. You can just subscribe and like and you can share the podcast or comment. Those things are free. But if you want to join the membership, you start from 14 Rand. You can join also the membership per month. You can pay 14 Rand or give thanks. You pay once off. You can pay that amount that you want to pay is once off. And those who are donating, the account is on is also on the description and before the show start, the disclaimer. Before the disclaimer shows, or after the disclaimer. Yeah. After the disclaimer, then our details are there. Please donate. Also, because we also help people who don't have food, those people who need like really help, who don't have food, kids that I have to go back to school. I also pay for them. I also make sure that some families, they get money to buy food. So please donate as much as you can because you're no longer helping only the channel, but you're helping other people that I help to get food, to get jobs, to get school fees, to go to school. As we're talking, maybe 5 children are at school right now. The school fees are paid. Some they have shoes, some they have food to their table. So if you donate, it also help along to that. So thank you so much. It's one story at the time and one testimony at the time on camera and sound as usual. Like with my man James, he has to tell me the time. James, you better tell me the time. What time is it? It's God's time. Is what? God's time, my brother. We on grace. Oh, we on grace. I love grace. Itata lithini ixesha kanti. Ixesha likaThixo. Sekuyixesha likaThixo. Ngiyabulela mntakwethu. You're new to the channel, subscribe as well as like the channel. I'm with my beautiful sister today. People have been saying, "Sifuna sister Calip, sifuna sister Calip." I'm like, hey, I will try. Then I did, James. Hey, I'm a minister, I deliver. Then she looks so beautiful. My sister looks so beautiful. We're both wearing glasses. I like that. And he covered. Her head is covered. And man, you look amazing, my sister. And welcome to the show. Amen. So once you give yourself to Christ, you just look beautiful. Hey. Yeah. Yeah, because now I was like very ugly.
When? Before I became a born again. It was bad, my sister. No, I'm because when I'm like, why I'm so beautiful. Like I'm like, hey, handsome, I love it. But these ones are jealous, don't mind them. So wabona umohluko sokwamkela uJesu. Yeah, I'm saying I'm like I'm beautiful. I'm like God thing. Wena uthi imeni uyahamba uyabona wemini wakho uyabona ntwana le kanti. So yeah, no, thank you so much, my sister, for coming to the show. Maybe you can just give us your background ukuthi usisuba no phumaphi, because all I know is that is Sister Khaliphi, right? Khalipha. Oh, okay. Sicela usinike i-background ukuthi uphumaphi kuze kanjani ugcine sekuyi-journey to Jesus. Amen. Yeah. Elubulisa kuqala moya ngcelo khona phakathi kwethu. Amen. Le nto ibalekile. Ndibulise nini host leyo. Ndibulisa ababukeli bonke beChris Network egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Lo khulumayo ngusisiKhalipha noMtha Boneli. Ikhaya lami lise Eastern Cape, Willowvale, kodwa ndamuvela eDutwa. I was still young. Ndikhula andizoselula andithi stories. Yeah. Hayi phela kodwa kumele usitshele ukuthi ukhula kanje, just a bit of your background. Okay. Yeah. Ndikhula ke ndikhuliswa ngabazali ababini. Umama umsindiswe kuqala kunotata wami. I think 1990. It's always a case. Yeah. So I was still young. I think ndandina 9 ngelo xesha. So tata mephangela apha eJoburg eWestern Rustenburg kwezo ndawo. Then wabuya ke waphela umsebenzi. Yeah. Wayohlala pha ekhaya. Engeke ufumana umsebenzi, wasindiswa ke umama. Sikhula ke silandela umama thina. Futhi sicinga fana ukuthi nathi siyakholwa. Utata wazofumana ngoku utata umama sendisiweyo, utata akayifuni lento. Kodwa ke kodwa xa umama esemthandazweni nawo uyamvumela. Aye, and then umama kwanethuba apho athi inkosi yambiza necalling. Asikayazi thina lonto, siyalandela nje. Siye Sunday school. And then akadanga ahambe umama utata esekhona until utata wafumana umsebenzi kwendawo yokuthe kuseDutwa. Esakha izindlu, i-building izikolo encedisa khona. Kuthe ngo-1999 wasweleka utata. Wawelwa sisikafele, wawelwa sizitena. Wasweleka. So mna ke I was close to my father. Umama ndandingamthandi because wayethanda ukuthetha, wayekuthanda ukubetha, and ndandithanda nami ukumosha. So umuntu wayeclose kumo, wayendisiza, and ndinobanza ubethwa andihlebele utata. So anzange ndibe nayo relationship nomama. Ndandi hamba notata, uyabona ezilalini kuyaluswa, kuyahanjwa kuyiwe kubotshwa inkabi, kukhokhelwe. Uluse inkomo sisi. Yebo. So ndibuya umama selephekile, ndibuye ndihlambe, khona into ezombiwa kuthiwa ngonoqinqa ezombiwa ngapha emahlathini, sibuye ke size nazo, sizombe notata size nazo. So ndikhula nje ndingumntana katata. Futhi ke nomama noba uthetha into right ndandingamuhoyi kakhulu because oyena muntu waye close kum yangutata. Although mama wethu unothanda ukuthi sonke, kodwa umuntu waye close kuye yangibrother wami osemva kwami. Wasweleka ke utata, umama akaphangeli, engaphangeli nje, mna ndiyahlupha, ndiyakuthanda ukulwa esikolweni.
ndiyakuthanda into ayindenza uba ndilwe ke but yazini abantu yazi lento ukhule kuthiwe yeyi bahle abantwana bakho but lo intombazana yena hayi mpi azinobufuze bani Babesho kubani? basho mna Hawu babekusukela. wabenganisukeli so Usho ukhule uthi uma ukhula washintsha sesi. Wawuwese. Wawubakhulu. Usemncane. oh but ke ayikhona leyo nto leyo uthi xa ubuka ipics ubona ba we hayi kwakunzima la Eish. so lento endenza ukubana ndibethe umuntu onixela ngalento so after eswelekile utata umama wasithatha ke wasisa kwi-relatives zakhe then wanibeka mna kwindawo yokuthi kusemqanduli kumakazi wakhe then i-brothers amwasa kulo mamakhe kokwabo lo mama wethu Yeah. and then i-last born isister yam wayibeka kufutshane naye phaya edutywa emission ngokuthi ke phaya emission wayengavumelekanga umntwana ahlale kwakuhlala izisebenzi abantu abathandazayo abantu abashumayelayo so abantwana babengavumelekanga ngisazi isizathu so kodwa ke wayembona anytime efuna ukumbona. So I am 12 years now ndibheka emqanduli. Nalapho ndafika kungekho mnandi especially utata mengekho. Nafika ndihlupha naphaya. Umakhulu wami ethumela abantu bazoxoxa ndiyalwa. Ndicutha iswiti zabantu. Yonke loo nto le ndiyahlupha namandazi bakutheni. And then ndasimela pha ngoDisemba. Ndabuyela ekhaya. Ndabuyela apho mama khoyo edutywa. Waba nomsindo ke but wayengazuba saniphindisa apha bana ningazuphinda mna. Wanika omnye usisi okufutshana apha emission. Mandithi uwela indlela njengala. So manibuye esikolweni ndibuya ndizomjonga phinde ndibuyele ndolala khona. Kwalile ngethuba elithile kwacaba ke ufuna sonke soba iforce sibuye size ukuhlala naye. So uzawufuna umkhukhu apha edutywa so that sizokwazi uhlala naye mane siye emishini aphinda azosikoba azolala nathi. Undiseka usisi apha onobele mna ke bhuti khula nganditeketizwe ndazi noba umama mhlawumbe into yoba ndandiyi first born. Kodwa wayethetha wayenganditeketisi njengabanye. Soloko endingxolisa phekela abantwana yita abantwana. So ndifika kulo sisi nobubela kanamntana. So apha ndihleli kamnandi ndiyaphekelwa yonke into imnandi apha. Uzizwa umntwana. So uthi lo mama ngoku mntanam ndizababiza ngoko brother bakho sibuye siyohlala pha ezantsi. So apha ezantsi ngoku it means ndim ngoko zawuphekela abantwana bakhe. Ndizawuphinda ngondishawutwe apha ndizawuphinda ndibe ne-responsibility yokubana ndigade uba why benganxibanga why bethentheni ndathi andizoyohlala lapho. Ufika ke kum uzotsho ukuthi wayendigodola kangaka. So afike ke athi nomntanam sizawuhamba siyohlala kwaBham. Indawo ke kuhlalwa kuyo le. So ndithi mna mama andizuhlala apho. Hayi. Athi ke mntanam mna umntana uva ngam. So uzawuva ngam. Uzawuya kule ndawo endithiya kuyo. Saqala ke saxabana ke apha. Ndingamthethisi yena andazi noma selibele na ukuthi ebekhe wathetha into enje but mina isahleli nasesikolweni yandiphazamisa lento yokuthi zawuhlala nalo mama ungxolayo nalo mama engamthandiyo. Uthini sisi uyakotola? Ndiyakotola. Kanti awungekhona ukusinibekela ihit. So kwenzeka ukuthi ke esikolweni ke benengumuntu obalekayo. Xa kubalekwa kuvulwa isikolo so sine sport sokubaleka ndithi xa ndibuye esikolweni okay kulento nditsho ndithi ndikhulela lini yam nakwindaweni kuyo kusithiwa
hayi bahle abantwana bakho mama uMarhadebe but hayi i-first born yakho. So lento ibindenza baqhoxa ndibuye esikolweni ndibuye ndizozijonga apha esipilini hayibo bathana abantu bathi ndimbi nje ndimhle kangaka nje. So lento every time xa ndivukele esipilini ndozibona pha hayi bayaphosisa abantu. So ngolusuku ke ngoku I think it was January 2002 ndibuya esikolweni ndibuya ke ndikhulule apha kwasisinozuke then ndikroba umama. So kuba endicaphukisile today ansayomjonga although yena emane siza zondibona but ansayi mna. Mandibuya esikolweni ndibuye ke etown ke kuba khona lento kubana kube khona iwardrobe ibe indlu eyi-1. Thank you. Siyabonga. So kube khona iwardrobe apha ngaphaya ibe yilikhitchi kodwa iroom yi-1. So uyangena pha emnyango kuse kitchen and then ujikele ngapha kwa wardrobe ibe yi-bedroom kwehlule izinto. So ndingena pha ndishiya incwadi zami ndizo apha ebedroom ndihlala esitulweni and then sisibili esi. So ndisajongela noba hayi waya abantu and usisi wami undenze inhloko waya abantu bethi ndimbina ndisajonge lonto ndibona kukhona abantu abalapha esipilini but abekho apha endlini like awubaboni physically. Njengoba ndijonge esipilini bona bavele baceke bavele ngapha ngasemiqamelweni kodwa awubaboni njengoba sihleli sobabini. Bavelile kodwa kube khona into ethi mandiphume ndiye kwifriend yam endidlala naye apha eyadini usiyamthanda. So ndiphume ke ndiqale ndivuba ndiyoyika andingomntu owesabayo ke ndivuba ndiyesaba ndiphume ndiyojonga hayi mama usiyamthanda akabuye esikolweni and usemsebenzini. Akho nto ethi mandiwele ndiyobiza abantu akukho nto ethi mandingangeni kube khona into ethi mandingene. So abantu banxibile apha banxiba into eziblack ukubone banxiba ilokhu eziblack bathwele zawuthi intoni ngobozi kanene ibasket ezi uyalibona ukhukho ucansi. Yes lanto yenziwe ngalo. Yes. Then ke bathwele izinto ke ezizitye ezenziwe ngazo. Ngiyazibona. Yes. So bayoyikeka but bakhona endibaziyo. Lawa abantu babona kwimirror. Yes. Endlini nje. Endlini. So baqalise beke bakhulume bathi Nomtha mntana wethu osixabene ke nomama in such a way that ndibe nento ethi yabani lo mfazi kungcono asweleke xa zomsusa apha but ukusweleka kwakhe andazi ba ebona lento yomntana avela acinge nje lonto inoba mhlamba ngathini but imani isuka kodwa xa efika kunala xhala lokuthi ndiyahamba apha kwasisi andithandi lonto. So bathethe ke bathi Nomtha mntana wethu ndithuka hayibo bathi mntana wethu kum andibazi nje mna thina size kuwe siyakuthanda siyambona umama wakho uba akakuthanda akakufuni uthi amohlela naye kodwa wena ufuni wonwabile apha. So thina size apha ukuthi ube ngumntana wethu awuzudinga akho nto uzohlala apha ufuna ukuhlala khona uzokonwaba uyavuma. Ndithi mna ke bathi enye into ndingekathethi enye into utata wakho uyakukhumbula. Hayibo ndithi hayi mama ndithi utata makasekho wasweleka. So bathi ayikhona pha uyakukhumbula uthetha ngawe every day. Ndithi ke mna ke hayi utata mwasweleka bathi enye ndithi ke mna ke andizukwazi uhamba because utata mwasweleka. Bathi ke yonke into oyifunayo ufuna iswiti siyakunika ufuna ntoni siyakunika uthi ubone notatakho uthi uhlukane nomamakho. Nditsalwe lento bethu utatam ukhona pha
ndithi ke mna ke hayi ndiyavuma ke. Uyabona ke ezweni lobumnyama kwi-kingdom of darkness kuyavunywa naphaya. Njengoba noYesu umvuma ngomlomo nje naphaya funeka uvume. Although bakusebenzisa ungekavumi kodwa baze bakusebenzise kakuhle funeka uvume. So ndithi ndiyavuma ke xa unithi kukhona utata wami khona pha. Bathi enye into ke balekile sikubizele yona esikufunela yona wena uzawutshata. Nditha nomama wathi umuntu utshata xa esele emdala. I'm 13 years konke bafika abantu. Umuntu uqala abe mdala so ke azokwazi utshata bathi no right kakhulu wena. And into esifuna ukuxela yona sicela umhloniphele umuntu ozotshatela kuye. Kuba uyinkosi yale ndawo esihlala kuyo, inkosi yethu. Ndithuke. And ke ngoku abasandicengi njengaxesha bengekavumi. Sebeyanyanzela ngodata ndithi uvumile. So uzawutshata. Uze umhloniphele umuntu umthande because nathi siyamthanda. Ndithule ke bathi okay bathi ke babesele nikeza le ebona le bag yezibheki ifike abantu yabona xa kuthengisa abantu abathengisa bezo stock apha eJoburg kufike bephethe zabheki zinemigca. Yeah ngiyabona umkhonze ekhaya. Yeah sithi ngumasikhenkethe ke thina. Ukhuphe ke lo myeni wami bamkhupha kule bag. Awusizi. Ayinasemontweni. Into ayinasemontweni abantu bakhiphe ebhekini. Bamkhupha ebhekini kulo masikhenkethe. So lo myeni ke ngicela mhlambi ngumuntu mna bakhupha ikati. So bathi ke bathi before bengamkhuphi bathi igama lo muntu ke umhloniphe because siyamhlonipha and igama lakhe nguLewu. Okay, andiyazi kwale nto enguLewu ke. Bakhuphe ke lekati izilulameleyo ipictures zisumsila wayo. Bathi ke umthande lo muntu. Umyeni wakho ke lo. And after that they disappear. So selinendoda. Aya uhambile naye umyeni. Kaloku asikatshati mfundi. Besazisiwe lo myeni. Just introduction. Hey man. So ayike akukho nto ethi manje ichaza lento ekhaya. Phaya uhlala befundisa pha kuyathandazwa every day every time ngo10 ngo12 ngo3. So akukho nto ethi manje pha afike usisa after kwenzeka lento. Ndibese ndisiya kuye athi utheni. Ndithi ke mina ke ayakho nto abese ngena athandaze. Andimazi uba uthini. Now idenzeka xa nisesikolweni kufundwa nje lekati khona. Awuyiboni xa ingenayo. Kodwa nje kukhona utitsha uyatitsha ihle lapha ecala kwami iyabhijoza iyabhijoza kodwa ikathethi. Ibona ngwekuphela. Yebo. Bazawuphinda ke bafika abantu bathi ke sizawubuya obathe kwangalamini sizawubuya ke sizokulanda because kaloku umuntu otshadile uhlala emzini wakhe. Akusekho ukuthi awusafuni because utheni uyawavuma. Okay. Ayike dihlale nalekati manje iba khona iphindi ingayazi ngoba iphelele iphindi lafika kusuku lokubana usisi njengoba bese mission nayo yakhonza. Athi ntombi today ndiya emlindweni kuDodi kwindawo ekuthiwa kuDodi pha eColosa. So ungasicimi isibane ndikuthengele nengubele. I think wendicengela ukuthi ndiyivume lento yokubana ndiyohlala nomama. Athi ndikuthengele nengubo umama nje ngubana ekuhlupha nje ungamembathisi ngale ngubo. Hayi ndivumele ndayichoyo. Athi ungasicimika isibane sobuye ekseni umlindelo xa kuzoba khona isincwabo. Then kuyolindelwa kubekho inkonzo ekseni ubese kufika umzimba. So ukuthi ke ngiza kushiya namhlanje wedwa ngomso ngizawubuya. Ungacima isibane ke. Ndithi okay sis. Uyoqaphela wena bhuti ukuthi wena umuntu ehlaselwe ngumoya umuntu akwenza into ezifani. Because ndingumuntu ngokonomsindo ndiyashawutisa ndiyaphendula. But usisakayazi ba yenziwa intoni lento. So athe phuma nje eminyango bendicima isibane.
sekulate ndizembathise ngale ngubo. Akuphelanga mezuzu bafika abantu bakuloliwe bathi ababulisa babuza impilo. Bafika nje bathi kukho ntoni pha ezidrowini zekhabhathi kasisi wakho. Ndithi kukhona amacebe bathi yawujonge xa ndifika kukhona iipilisi zikasisi. Usisi umane siya kwisibhedlele kuthiwa iMakhiwane. I think wayenendlebe kodwa namehlo. So umane siya apho ke. Ndiva khona iipilisi apha esezibhokisini bathi ke sela. So awukwazi ukwala because ungathi kukho into ekubambe apha uyesapa. Ingathi kukho into eza kudla uba uyenzi lento bathenze. And bamile apha baninzi usele ndasela and then bahamba. Babe behambile ndaphindile ebhedini yam ndeva ba hey phaya ebusuku I think it was 12 o'clock ndiyava isisu siyalwa apha ngaphakathi. And then ndicinga mama khe ndiwele because ndiyagula ngoku ndiphume ndingavali endlini andazi bakwenzekani but uthi umama ndaye ndawa endleleni bona bachazelwa ngabantu ba ukhona umntana ngesithuba zabo 10 ebusuku uzabo 12 ebusuku khona umuntu oluwe phambi kweholo asimazobo right na xa besiya ndim bathandazeke bekhona nje njombe egwebhu zamagwebu nje nasemselise ubisi azoba right akenyani ndisela ubisi ndibe right. Bayabuza kabanye abantu ntombi utheni ndithi ayananto but make yafika ngakumama ndiba nomsindo umama futhi uyazama naye oba closer nam but awusamfuni andimfuni ngase ndimlume ngase silwe okanye and yena akasaze sizathu. Phindele ke kusisi asho sisi hey ndive kuthe ubungekho right ubutheni akukho nto ethi mandimchazele that kufike abantu ngoku sekukwi stage sokubana ndisele iipilisi zakho. Hayi zadlula iveki ndahamba ndagoduka sayihla sawuhlala ezantsi. Khona ibrother yam ke asiyani kakhulu sikhula sibukuzi twins. Yeah. Yonke into yenziwa ngumama okanye into eyenzekayo nangwela xa sebesakhula bendihleba naye ethetha nami. So ndiyamchazela ndithi uthi dadewethu xa endibiza ndithi yabona mntase mama undikhathazile ngalento ba athi mna mandiyohlala apha and nizawahamba apha. Athi yabona dadewethu ungahambi myeke umama lo I think una 10 yena 11 ungahambi zakwenzela ujingi amazi ujingi lanto ujinga abantwana ufike yenziwe xa kuyodlalwa umjikelo thina sithi umjikelo ngesizulu ufika umnye mphusha sithi umjikelo zakwenzela uswink uswink yeah. So ndizakwenzela yena myeke and abantwana bakhe babili zibrothers zethu ke ibrother yami encinci nesister yami encinci but thina si close because nangela xesha umama bephangela ebethi xa esihambisa soba yi2 noma bekhona aba siyabazi ngabasekhaya but abantu abaclose and close naye nguye. Athi yabona mntasekhaya myeke umama lo ndizakwenzela ujingi sijinge sobabini abantwana bakhe bangajinga apha. Ndithi okay hayi ke sihlale siyapheka kumama uyeza futhi umama akayazi bana ndisakhathazo yilanto yakudala. Uyafika sisela ukudla aphindele emishini ngale mini ndibuya esikolweni ndibuya andikhwaze esephandla athi dadewethu ukhona ujingi ndifumene intambo. kusho ubani usisi? Ubrother wami. Okay. Ungemva apha kum. Athi ndikwenzele ke ujingi sizawujinga sobabini ugqiba kwethu ukudla namhlanje. Hayi ke sidle silungisa isheti zethu siyokwenza ujingi bakhona naba bancinci. Siqale kujingi uzawujingisa mna ke kanti ngoku andijingisa yena bazawufika abantu bakuloliwe akababoni babonwa ndim. So ke ndimchove ibe igame yam babe sebethetha ka abantu basizokulanda ke because ifikile ithuba lokubana uyokwenda ngoku.
So ndiyathi wena udlala ujinki ngathi imali yoshada. So ndiyajinga ke apha futhi akubanga khonto ndiye ndihlika kujingi ndahamba nabo yena washiyeke echova le nto ayichovayo pha khona unomthoseleyo pha ukhona unomtha ohambayo so uthi ke zawuqale ndithethe ngelicala lam and then zawuphinda ndikhulume ngelia lokubana bathi ndasala ndinjani ngapha so sihambile ke thina sofike ke ehlathini elikhulu apha kunabantu abaninzi otata omama abantwana abanye otata bakhona bayaphila abanye otata basweleka kudala but bayaphila phaya kubhizi kuyasetyenzwa I think okulungiselela umtshato lo mshado wakho because kuyayizelwa apha kuphithizela abanye bayehla abanye but inkinga abanxibanga abantu apha bahambazi otata abadala barhuqa inkomo kuyatenwa kuthuthwa amanzi akho thuba loba kuhlalwe phansi kuthiwe yake ilunch phofu zandibone so kuyakikizelwa kuyathungwa ilokho apha yomtshato le lokho iblack nayo ecaba kumnandi apha so xa ndifika ke apha ndifike ke aba bantu balapha ba in charge babe sebesithi ke ngoba uzawutshata funeka uengagewe yeva so baqala ke bandiqhobosha yabona ispelite sokuqhobosha impahla so bandiqhobosha phansi kolwimi I don't know why and then ke babe sebendifaka le ring kulomna wase left bathi ke uengage ke le kathi ke ayikathethi sapitshoza nje yazula apha caba ithi kusemzini wami apha imani ijikela ngapha kwemithi ijikele nangapha imani izohlala phinde yohlala phaya ubhizi apha ndihlaliswe ke nami ndisafika ngaloo ngumakho sahleli phansi komthi ndisazisongile phaya ndembathisiwe ngengubo emnyama uselawini ndiselawini ke so andiyazi ke noma kuyalalwa apha because andiboni mina azaniboni abantu balalayo apha abanye bathwele imiphanda bathutha amanzi abanye bayalima uyeva kuyalinywa ku caba lo mzi walapha umkhulu because uyeva abantu pha ezantsi uyava abanye bakhwaza ngapha but into enayigqibela khona abantu endibazi abaswelekayo abakhoyo apha baphilayo bakhona futhi nabaphilayo abakhoyo ngoku ndithetha nawe naba bakhoyo apha so nabo bayasebenza apha sahleli ke apha kuyadliwa apha asikho ispaghetti apha ke ku KFC akho nto emnandi apha kudliwa mina xa wenza utywala uyazi utywala ngiyakwazi abazobenziwa ebasesilalini base umqombotho something yes khona la ntikhanywayo amavovo yeah sithi izinsipho ke thina okay so uyaziyathathwa ke zibeke kwesibona le miphandanyana imincinci ufike iblue galela umbona kuyothengiswa estradweni so kudityaniswa mhlawumbe ndithi 50 kwisiciko salamphanda baxhwithane ke baxhwitha ezintsipho lo ufuna bafumane nalo ufuna ufumana akekho umuntu onesitya sakhe ozawuthwa lo mothatha isitya sakho kubekwa isitya ngathi kubekele izinja apha so ofike kuqala ke uyafumana ongafumenanga akafumenanga and noba uyalila pha komuntu unandaba nawe no andike ndibone kuthiwa konwatyiwe kubi nje kunzima I think mina ndandiseselaweni usitsho ndisathandwa kana sangeniswe ekhaya because mina ndisadla ndodwa apha kodwa ke ini atramel hayibo atramel yantoni udliwa lokhu kudla ndithetha ngakwapha na udla wona lamali insipho andikadli kaloku but kubekiwe ukudla ndisaxakiwe le ukuthi intoni lento yenziwa la and ke ngoku into endingxameleke ukubona lo tata ulithelwe ikati lokudla noma ngabantu balapha ikati kaloku ayizundilethela mina inkosi yalapha iyona imani izulu noma ijonga abangapha uba bayasebenza nabangapha bayasebenza nabanye
mani ibuya xa uyibona ithi letshe iphinde ithi iphinde izosonga iphinde ihambe iphinde ibuye. And abantu xa begqitha kuye bayakhahlela bathi caba inkosi nyani le kati gama layo ngule ugebhuti ungayilibali. Okay. So ndilinde yona ndilinde apha ebalulekileyo kutata. Kuthe utata mulapha so akade aze and ngoku andisakubhlungu ndifakwe le nto ilapha phantsi kolwimi. Ndinana le ringi yam kuthiwa ke le ringi ndiyiphathe kakuhle le ringi because le ringi ithengwe eParis. Into nayo andazi kwa Paris le because ndisengumntwana. Okay. Fakwe le ringi ye-engagement ringi. Andazange bakwenzeka ntoni njengoba ndikhe ndatsho ndathi andazi noma kungolwesingaphi khandibone abantu balalayo andiboni andiboni xa kuphuma ilanga andiboni xa kutshona ilanga so kuhlelwe apha kuyasetyenzwa. Uthe kuhambeni kwethuba ndeva uba kukhona anazi noba kuyatsha okanye ikhona kodwa into eyenzekayo phezantsi. So kukhona inoise eyenzekayo so ndibone kusizwa kum abamama bebuza ubana waye kusobakho wena kube khona i-mischief apha kuthe ngizonakala kusofika wena. Ndithi oko mna bendihleli apha kandenze into caba ndiyagxothwa apha nale kati ngoku seyandikrwela yandikrwela like ndiyabethwa apha ndiyagxothwa. Kaloku kuyatsha apha ngoku khona into eyenzekayo apha. So mandibuya okay ndiye kwela cala loba ndithe kumka kwam kwathini. Uthi ke umama ufikile ubrother wam kuye esithi mama usisi uphuma mathe which means ndiyafithisha ndiyaxhuzula ndiye ndawa pha kujingi ndaxhuzula njoba ndihamba nje ndawa pha kujingi ndaxhuzula and then baza ke bazonilanda bazonithwala bandisemishini and then they pray phaya. Uthi mama njengoba bethandaza nje bafumanisa ba anthethi ndingathethi nje ndiyekile ngokuxhuzula. And then umama umfundisi walapha wathi yabona ke Rhadi now that engathethi khawuvuka umse clinic because mhlambi kungenzeka ukuthi uwile wabetheka kwakhona into emhlupha yenza ubana angakwazi uthetha akhayocheckishwe eclinic. Uthi kumama into emxakayo xa abantu befika apha bezobuza hayibo utheni umntana hayi nami ndiyabajonga xa bethetha ndijonga kulo xa ethetha lo le nto ithanda indaba kodwa beke kobuza uba utheni ndiyitsho isikhalo ndikhale. Uthi umama ndithi ayangona umthalo umntana makakho nje hayi ke ndithathwe ke ngengomso ndiye clinic andikathethi. So xa ndifike eclinic batho nesi hayi asiboni into thina kodwa siyacela ukuthi umse esibhedlele so that kungathi kanti kunento eyenzekileyo thina kuba sinayo imitshini yokumjonga ukuthi utheni. Kulo nyaka ke kwakuzofika utata ekuthiwa ngutata uBenny Hinn acinga uba namazi. Uba tatu uBenny Hinn. Utata uBenny Hinn owayeshumayela ethandazela abantu iphilisa abantu so ezawufika eMonti kulo nyaka. So umakazi uanti wam ufonela umama uthi mzala khawuye kumsa esibhedlele nomtha sizawumsa eMonti kutata uBenny Hinn akawuthandazelwa pha. Ndiyacinga uba ikhona umoya nobumngenile ayike kulindwe lonto. Kodwa uthi umama ngoku ndinento namhlanje ethi utheni ndikhombe kulomnwe wase left. Hayi ke abazi bona hayi inobubethe ke ngalomnwe umthambo kanti usushadile kanti ndikhombe ring apha. So ukhona utata omncinci wam ngokwefamily sizi family ezisisenames ezi4 uMboneli uNjaba Makhaluza Maciko. So kodwa babe sisenza mandithi mhlawumbe babe sithi senza amasiko besizawungena kunye ebuhlanti. So mna ndinguMboneli utata omncinci wam kuNjaba kodwa ifamily one.
So ndikhula ke kuthiwa ungumprofeti, but andiyazi naloo nto kuprofeti intoni because I'm still young. So afonelwe ke mfundisi sikhulelwa nguNomtha athi kade bunganingamhambisi ndingekafiki uSemonti, ndicela uqale ndifike ndimbone sithandaze before ahamba yotshekishwa. Na ke no antu uthe maniqale ndisiwe kuBen Hinn before ndisiwe esibhedlele. So ndisalindisiwe ke bayafika ke abantu becawe nabo bathandaze uthi mama njengoba ndithandazelwa nje ndiyakhala kodwa xa ngathi kuyancokolwa ngam hey uqale wathi hayi nami ndiyajonga ngapha futhi xa kuhlekwa nami ndiyahleka kodwa bake into yaza ngakumba yewethu utheni hayi nditsho isikhalo apha ndilile. Hayi ke uthi ke umama afike ke uTami sebekhona abotata abakhoyo apha njoba ndithi kuyimission kuhlala abefundisa apha abaninzi nabo kudala bethandaza. Afike kuTami uthi Eve ave uthi umama esangena uTami athi hayibo ayingoNomtha nje lo ndibona into apha embathiswe into ezimnyama. Athi mama hayi nguNomtha lo. Hayi ke uthi uTami mama abuza uTami andikhwaze ndingasabeli vele ndikhale. Then uthi umama uTamncike selebalisa uthi kube khona indlela uNkosi emlida ngayo uThixo amlida ngayo ba anthandazele ngayo uba makafake umnwe apha phansi kolwimi lwami. Uthi ngiqalisa uthethe language angazange wayiva uthi ayizozulwimi kodwa ilanguage angayaziyo uthi and then inkosi imlide ngelizwi apho uEliya or Elisha wayefike kulomzi walomama ungenamntwana wabese banikeza umntwana so lo mntwana wasweleka wathi asosweleka lo mntwana ombeka kwigumbi eliphezulu ukulinda lo mprofeti xa efika pha uswelekile xa elidwa uEliya walidwa kwathiwa isandla masibe sesandleni impumlo libe sempumlweni so amphefumlele so uthi wenziswa leyo nto and then uthi emveni kwethuba noba after hours bendithandazela ndabe sendikhwaza mama yiringi. Hayi ke babe sebendithandazela kulomno weringi ndabe sendiqabuka bebuza ayibuvelaphi ndatsho kuba ndivelaphi. I think ngelixesha ndigxothwayo phaya ngexesha kuthandazwayo apha so ndabe sendiyabuya ke ndibuya nje sorry but ndibuya nje ndabuya ke ndawudlala ndilambile ndanika ukudla basheka kanti bazi babathetha bathini ndahamba ndodlala then ndabe sendiphina ndicela kumama ndicela uya kujingi but mama awuzukwazi ngokuba saya kujingi because asiyazi into ezawuphinda yenzeke khanibe lapha emission ngoku. Hayi ke sihlale ndidlale ndivuke ekseni sendiyadlala ngoku anzenayo laa nto yokumcaphukela umama sendonwabile nebrothers zam akusekho yonke la attitude yokuba umama ndingamfuni so ndivuke ekseni ndibheke esikolweni ndive ubana ndiphethwe inhloko batheke abafundisi plus noTami xa bephinda bekufikela abantu biza igama likaJesu. Okay vuka ekseni mama ambuze ntombi uyafuna kuya esikolweni ndithi ewe mama ndafuna athi yake masihambe ke uzawuhamba kuya esikolweni anilungiselele ndihambe esikolweni khona ifriend yampha akhona thengwa so atsho kuba uthi ubungaphilanga ndithi ayibe ngaphilanga ke ndivuba ngo10 andikho right basoloko bendigadile ke friends zam and then ndivuba andikho right ndiye kumiss wami ndiye kumiss ndiva inhloko athi umiss Goduka ngo10 o'clock ngelixesha ndihambe ngoduka ndifike kuthandazwa phaya hayi ndithandazelwe ndiyobekwa kwenye indlu apha kwindlu upstairs ekuthiwa kuseLifa House so le ndlu le inikezwe umama uba abe ehlala nathi ngoku ndingekabikho right ndizoxa se right siphindele endlini. So isister yam izolo ina 4-5 ibone ngoku bendithandazelwa icinga mhlambi bayandibetha so yazimela esikolweni saye engubethole yazophinde yajonga uba andibethwa namhlanje
xa efika namhlanje ufika ndiyaphinda ndiyaxhuzula again. So uyahamba uyobiza umama, mama unomtha uphinde uphuma mathe. Njengoba ndiphuma mathe nje, yabona xa ngumakoti khona umuntu ekuthiwa ngumkhaphi. Umkhaphi ngulowo kuba uthi usuke umuntu okwaziyo ayohlala nawe phaya kulomyeni. Mhlawumbe 2 weeks so. Wenze kuba namane kuxelela ukuthi xa kuthiwa mukha amanzi ahambe nawe. Yes. Bendinaye ke nami umkhaphi phaya emzini. Ufike lowo mkhaphi ke ngoku. Lo mkhaphi uthi kuma siyoncokola. Siyoncokola nje siyoncokola. Uthi siyoncokola apha ekhaya emkhukhwini. Ndithayibo siyoncokola emkhukhwini athi ndithi okay masihambe. Ingabikho lanto yokubana bekuthiwe bizigama lika Jesu. Hayi vele ndiphakame ndihambe. Fike pha siyancokola pha siyathetha pha anakuchazela ke basithetha ntoni kodwa incoko yethu inde futhi ayihluphi. Sincokola into zobuntwana because singabantwana. Kanti apha ndiyaxhuzula apha. Bizwa abantu ke bathandaza abantu. Uthi mama nje bakuthandazwa nje hayi man ndibone. Hayi lo mntana akaphefumuli lo. Uthi kodwa ndiqonda ba aba bantu xa nisiza apha ngasentanyeni aba bandithandazela bayandivalela. Ndivele ndibagade ndivele ndikhawuleze ndizise isandla sama. Hayibo lo mntana uyabanda lo. Akaphefumuli lo mntana akasaphefumuli. Hayi ke umama caba kudala bebonile osisijuzi ba lo mntana kudala engasekho lo. Hayi kuma mqala khala umama. Hayibo Nkosi. Wathatha umyenami ngoku uthatha umntanami again. Ubundibizile wathi mandizoshumayela ndizoshumayela ngokuthatha umntanami. Hayi kumama uthi ndiyothandaza. Kufonele yonke ifamily ba hayi ke intombazana njengoba iye yagula kancinci iswelekile. So njobe iswelekile le ntonjazanana iyancokola intombazana pha izantsi. Hayi ke kufonelwa abantu ke abanye sebekhalaza ubana hayi kaloku asihlali isidumbu ithuba elide masihlanjwe isidumbu sihanjiswe siswe emakhazini. Hayi utamnca phone athi hayi ningamahambisi ndingekho ndilinde nakekho nangoku. Ungumuntu kohambayo. So afika utamnca I think after 4 or 5 hours. Uthi utamncibeni boba tyini lo muntu umbathisiwe lo. Uthi nditangona umtha lo. Phinde uqalise ukuthandaza mama ke selilile seyixelelwe ifamily ezilalini ba umntana is no more. Hayi ke thina siyathetha phaya siyathetha ukuthandaza asukandibuze lo le ntombazana ba yewethu wahlala apha awuvuba uyabizwa kowenu atsho naye abaleka aphume nami ntsho ndibaleke ndibuye xa ndibuya kanti ngelixesha ndithandazelwayo utamnceva into ethi kanti kubuya komphefumulo sebelile bakhalayo bathini bashwabulayo ndibuye hayi buvelaphi hayi ndivele emkhukhwini besincokola pha nobani. Hayi ke kuthiwe ke baphinde batsho tata umdlileni intombazana ndini izigama lika Jesu. Hayi ke qonda ba ndiyayilibala igama lika Yesu. Ungabe namsebenzi ke ndibuye ndihlale bazobuya ke ngoku noma emveni kwe 2 days bathi now that ke awusafumaneki wena siboleka la ringi so thatha la ringi ndithi ke mna ke yo iringi andiyazi ba iphi mna khanibuze kutata umdleleni notata uNjaba ngabo ngoba tata babendithandazela I think ikubo. Hayi ke bathi ke if ayifumaneki le ringi sizawulwa uzaba nempi phakathi kwami naye kwathi kwethu nawe. So batsho into endiyithandayo ke mina uba umlo yona nto bendiyithanda kwasekhuleni. So nane bafika kababantu but umlo wethu akuliwa ngenduku ababhuti bayafika ukuthi bemile pha ubone isilwane ongazange wasibona nasencwadini. I think basebenza ifiye yobana yoyika and then ke xa usoyika bazawukwazi ukukunqoba. So kodwa ndiyakwazi ukulwa apha. Uthi kumama kulento ke ngoku uphindile wahamba umka
but umkile nje ufile nangoku but utamncuthe myekeni uzobuya mane ndihamba apha uthi ke umama ngolusuku lokuqala ndiyolwa athi utamnci endiva inkosi iRhadebe ngalomntana ukubana ithi inkosi yakha umlwi apha mama azazi ezinto uthi athi ndithi yakha iworiya inkosi ngalomntwana athi mama ndithi anifuni warrior apha ndifuna umntana amabe yilento ebeyiyo lento uyithetha yoba uthi umntana wakhe wabe yiwarrior anifuni warrior inkosi mayibusa umntana amabe ngulana omthe benguye hayi ke boca bayaxabana umama ahambe uthandaza ba Nkosi uthatha umyeni wami wagulisa umntana wami wandibiza ngoku umntana wami sebuyile umenzi warrior kanti ufuna ntoni andazi noba ka understand ba intoni na iwarrior okay ke ngexesha utata swelekileyo yabona xa kuzongcwatywa so utata umfundisi ufikile ke apha masele kungcwatyiwe uyathetha ke nomama ubana Rhadebe now that ungasenamyeni ufuna uThixo kwenzele ntoni wena naba bantwana ndibukubhadla ndiyayiva lento ithethwayo athi umama mna tata andiyazi banzabathina abantwana kuba andiphangeli ndiyabanikela enkosini uThixo makasebenze ngabo abenza abafundi bakhe inganiphathi kakuhle lento ndiyakwayita ibrother yami encinci ndithi uyabona umama ngoku now that utata wethu eswelekile uyasigxotha uthi thina masibe ngabafundi sikhaliswa yilento bona bayazi basikhaliswa yilento umama ayithethayo nathi as understand uba yintoni abafundi kodwa sicimba umama ngokuphisa ngathi now nansi inkosi ngoku indenza iwarrior umama uyakhala okay ke mane ndimka ke apha phinde ndibuye uvela phi nditsho ndivele echibini ndivelo kulwa bafuna iringi ndiyabachazela iringi athi utamnca iringi ichile kalomntana msichisile ngomlilo mama nebefika ngicabanga ukulento le ringi inzima ngoba kuthiwa kukhona oselefumanekile ozawutshata but ke ngoku iringi ayikho umshado uqhubile andazi waye bangaphindi bayothenga enye fine ufikele ngolusuku oluthile bafika ke ngokube baninzi demke ekseni ngo4 ekseni ndiyolwa apha uliwa apha ndibona ba ndindodwa mna bona baninzi and baye beba baninzi ayinqondo bandohlulakala uyabona wakhe wayezilalini nabhuti apho xa ngoJuni ufumanisa bana kuyatsha phaya edotyeni kuchisiwe so kukhona lemililo kuchile kumnyama so khona lo mlilo njalo uzayo njoba sisilwa lo mlilo into enxakayo mkhulu uyeza ngapha ngakuthi but unesweat ebona isweat umkhonto isoti isoti le kulo unesword ezi2 apha anzazi ezisword noba zize ubulala mna okanye mhlawumbe lo mlilo uhamba nababantu okanye but sewephelile kumamandla sendiyazi bangoku bazonibulala abantu lo mlilo ufikela apha ufike undisurround ndodwa bona babe ngapha kwamalangatya and then ndithuke xa ndithuka kugcwele apha endlini kuyathandazwa ndithuka kwamandi khona utata ke wayenithanda kuthiwa ngutata umdlini athi uvela phi nditsho ke mna kubana besiyokulwa bafuna iringi avele athi yabona ngoku into yakho isixakile yamkela uYesu lento ke bhuti yokuthi abazali xa besindisiwe ucinge efana ba nawo usindisiwe ukanti noba abazali bakho bangasindisa uba wena ukamamkeli uJesu awukabi nayo uYesu usathana angakuthatha anytime so ndamkeliswa ke uJesu apha bathi ke leke befika ka ababantu bizigama lika Yesu ngale mini kukhona inkonzo yokuphela kwenyanga lento bakana kube khona kuthiwa ngumjikelo iconference yokuphela kwenyanga ufika abantu besuka kwindawo ngendawo beze apha so kukhona lo nkonzo ke
ayike nabanye bafike lo mama baxelelwa lento benda uba ayikusigulelwa nomtha into ekhoyo uyathwetyulwa ntontontontoni. Hayi ke ngalixesha kuthiwe ke uamkele ke uJesu, ndamamkela kuYesu. Kwathi xa befika ubiza igama likaJesu ayike ndithi okay. Ndibukugodola kule nkonzo ka7 walate. Aphinde eze kum utamnci nalo tata athi xa befika xa uphinda uvizwe elithetha nawe ubiza igama likaJesu usixelele. Hayi ke nyani qaliswe ukukhonzwe kusakhonzwa ndihleli phaya ndive izwe lithetha apha ezidlebeni zam. Liyathetha nje alikhwazi kakhulu liyathetha namba nomthamkhonzi wam ndikubuyisile ukuba ube ngumprofeti wentlanga nezizwe ukuba ukhulula abantu ababutshiweyo. Ndikhulule ukubana ukhulule nabantu abathwetyuliweyo. Ndikukhulule ukubana unyothule ugungxule utshabalalise wakhe utyale. Nditsibe andibethe mani bachazele. Ndihambe ndiyochazela abantu bana babuyile ngoku abantu. Bathi kumbandibizile uba ndibe ngumprofeti wabo. Hayi ke phinde ndithandazelwa apha. Hamba moya ndini usenza uThixo. Hayi ke siyathandaza apha nam ndiyakhalima. Hamba moya ndini. Kuthi qwenge athule laa mntu. Amane efika lo mntu. Athi ndiyakuthuma ezizweni nasezintlangeni. Ndikuthuma kwiikumkani, ndikuthuma uba uhlangula abantu. Ndiphinde ndiyitsho le nto uba lo mntu umane ebuye efika lo. Uyafika nasebusuku athi indalo yam yancwina ilindele ukutyhileka konyana. Mna I don't know iBhayibhile andazi yonke loo nto. But utamnci mane ndibuza uba mani ndimchaze ndithi ufikile laa mntu. But umohluko kulo mntu andisosabi ngoku. And ndiyamthanda xa ezothetha nam. Ngathi angathetha nam kodwa ndiyakhalima. Nditsho ndithi uzenza uThixo ndiyayazi ubana wathi otamnci uSathane uzenza ingelosi yokhanya. Hayi athi lo mntu ndiyakuthuma ezizweni ndifuna ulanda abantu bam ababotshiweyo ukhulula indalo. Ukhulula amahlathi. Hayi inoba lihlala ithuba elide mane efika lo mntu. Athi utamnci ngenye imini. Mami sisiduko sam mami. Uzukumbuze lo mntu uba ngubani igama lakhe. Hayi afike nge-18 kaMatshi 2002 athi uyandithuma uthi ndiyakuthuma kwindawo apho kusetyenzwe kuthwalwa khona kwenziwa khona izinto zobumnyama. Ndithi ke mna ke tata ndini ungubani wena igama lakho. Bathe ke phofu yi-leadership yonke itshilo yathi uzukumbuze lo mntu ubungubani. Uba uthe unguSathane ukhalime. Uba uthe unguThixo okanye uthi unguYesu uyawuyeka ngoku kuthi xa umbiza uthi laa mntu uyawuthi Nkosi. So ndilinde ke mna ke xa ethetha athi xa ezichaza athi ndinguThixo okanye athi ndinguYesu okanye uba kabiza ngaloo nto I know that uSathane. So afike njengoba efika nje awumboni uvizwe. Kodwa ngale mini njengoba emile nje ubona umlilo ovuthayo apha phansi. Inyawo kodwa awuboni ebusweni awuboni kodwa ikhona image oyibonayo. So abesithi ndiyakuthuma inhliziyo yami ibhlungu abantu bam bayahlukunyezwa uSathane udlala ngabo. Ndithi ngegama likaYesu hamba. Ndiyayazi bana ngumoya kaSathane uzondilanda. Bese nsithi tata ndini ungubani igama lakho. Athi mna athi ke ndithi ungubani igama lakho. Athi mna ndithi ke mna ke ewe. Athi I am the cornerstone. Khabatsho tamnci. Athi ndawisa imithe emisedare ndazuzisa amaxhamakazi. Andiyazi lento. Athi I am who I am.
Nase Sunday school zange siyititshwe lento ngosisinoyisa sandiyazi mina. Athi ndavula amatyweni asixhenxe. The 7 seals khangatsho lo muntu. Wamosha uba athi ndafa ndabuya ndavuka ngosuku lesithathu. Ndatsiba ndathi okay lo muntu sisithunzela. Lo muntu uthi wafa waphinda wabuya wavuka, which means ngomnye wabantu endisuka kubo pha ehlathini. So ndabe sendisukuma yochazela uDamncwe. Ndaqala ndakhala wathi mama yintoni? Wathi hamba yakutata uNjaba yakuDamncwe uyomchazela lento. So kusebusuku ke ndafika ndanqonqoza uDamncwe ngena phezulu ngubeni. Ndabe sendivuka ekseni ndimchazele ubana uyawathini lo muntu. Hayi ke ndabese ibrother yami ndiphathele impahla ndisiya esikolweni athi ke xa ndibuya ndibuyele kubo i-leadership. So xa ndifika apha ndifika sebekhona odata bandikhilela ke ngokweBhayibhileni. That nanoba ndizikhile nezi scriptures but apho uYesu xa esithi I am the cornerstone, which means ulilitye lembombo. IkuMateyu chapter 21 verse 42. Athi ndingulowo wavula amatyweni asixhenxe. Revelation isambulo 8 verse 12. Ndinguye endinguye ku-Exodus 3 verse 14. Ndawisa imithe misedare iku-Psalms 29 verse 1. Ndafa ndabuya ndavuka ngosuku lesithathu iku-Luka 24 verse 46 to 47. So babe sebesithi ke ngoku ake ntombi uyawuthi ngoxa umbiza lo muntu uthi inkosi, yinkosi uYesu le eyenza ezi zinto. Lo muntu ke uyahlupha ke ufika anytime. Andithi mina ndiyafunda. So uyafika nasesikolweni athi ndiyakuthuma uba ukhulula abantu bami. Uthi kumxa efika uthi ndikuthuma uba ube ngumprofeti wezizwe nezikumkani, ndikukhupha njengejoni elithembekileyo lemfazwe. Uyakuba ngumphathi wemikhosi neekumkani. Ndikuthumela uba ubhidlize yonke imikhosi yotshaba, udilize utshabalalise zonke izabatha zikaSathana ukuze wakhe utyale. Akukho nto ke bhuti mna ndazi izinto ngezinto. So iseyibanga ngabefundisi abathi hayi ke le ndawo ekuthethwa ngayo ikuJeremiah chapter 1 verse 5. Athi ke ngoku kunendawo endifuna kuyo ndiza kwenza nje imizekelo emibi. Ndidlula yeva. Yeah. Indawo inkosi endithume kuzo. Umama ke usandazi ndingula nomtha ubesilwa ehlupha. So xa ndithi inkosi ifikile athi uyaxoka uxokisa abantu bakaThixo wena. So lento ke yandihlupha. Athi ke ithi inkosi kunendawo ekuthwalwa kuyo abantu abafumana khona ubucebi and lento andithandi. Nditsho ke kudani uba inkosi ithi umama abizwe naye ubana unomnta uthi le nkosi yakhe ifikile yathi. Kodwa umuntu oyiunderstandayo lento ngutata omncinci wam. Nabanye otata umama yena akayiva. Uthi into endifunayo ndifuna uphinde esikolweni because ungumntwana. So le ndawo ndibuze ke mna ke Nkosi iphi le ndawo onthuma kuyo. Inkosi inikeze igama, iqala ibeke uthi eqaleni and then ubeke ukay. Kodwa xa sesidibanisa uThekwini lo. So ithi ke le ndawo xa ndiyibonisa yona kunenyoka apha ezininzi. But like indawo ekuthorishela abantu. But ithi inkosi apha abantu bayeza bazokhangela ubucebi babo. Inqondo bayindawo isaba le ndawo. Amama ndibiza athi nomnta utshilo uthi xuba iya kule ndawo nobe uyaxoka uyakwaxokisa abantu becawa.
uxokisa leadership ndithi hayi mama ichilo itheni nditsho athi abona mntana mba okay kwayiwa phaya kwafika ingekho lento awubuya ndikubethe nyani uyandazi endiqonda uba umama akayi-understand lento okay ngokulungiselelwayo andilungiselelayo manje sithi ubekhe ayabikho lento eyenze uthetha ngayo awubuya ndikubethe ndikubhuqe apha ekhaya emzini wami hayi ke qoma lo mama mandimyeke so uyiwe ke ku-leadership kutshiwo imali ayikho so izawuphuma ebandleni mna ndikayazi yonke lento yokubana yenziwa kanjani lento but lo tata umane sithi makuyiwe apha so athi ke umuntu endizawuhamba naye into yawuba iphila yakho ngutata uNjaba uye kozohamba nam so utata uNjaba acela umama nomnye usisi ubana basikhaphe siye kule ndawo sivuke ke nyani sihambe sisidla ke apha endleleni siyofika ke eThekwini silahleke phaya sixabane phaya phofu sixabana nje sixatyana izoyinto bomama bayi-understand yonke lento bacinga ubana ndiyaxoka yeah okay sebendishawuta ngoku silahlekile asitanda ukulala afone utamnca afonela abantu abasekhaya ekhani sipheni indawo yokulala sinanda ukulala apha hayi ke nyani sinikwe indawo yokulala hayi ke mna kandihlelanga kamnandi ngumama uyandishawuta bendingatshongo uba ayikho lento uyihambayo sizawuphinda sidibane ekhaya zakuyeka nje uba ulapha ecala kamfundisi fika kwethu nje endlini yakubetha hayi ke ngiqonda uba okay fine inkosi ithi kum nitheni lapha ithi awusithumile kaloku ithi kaloku andizukwazi ukunenzisa lento ngoba anikho bayi-1 anihlangenanga andiyazi naloo nto ke bhuti yokuhlangana nam ibe seyithi inkosi hlanganani repentani because nina anikho kule nto endikuyo ni umntu uhambe usisi lo ungisisi nombuco ukuthi uthethe mani mna esikolweni sami senza ukhasi kuthiwa ke ukhasi continuous assessment ngelo xesha so andazi khasi mna ndisemncinci bandishawuta omnye uthi iinkukhu zam andiziphanga ndishiye zodwa umama uthi ngapha abantwana babodwa usihambisa into engekhoyo so hayi ke barepent utamncathe makurepent apha xa siburepenta bayarepenta buba andazi noma kuthini mina orepenta kodwa leyo nto kuthiwa mayenziwe ndiyayenza ibe seyithi inkosi le ndawo hambani nibheke ngaseNorth Beach ukhona umuntu endizombiza ke igama cela ungambizi hayi andizombiza because andivanga nto ethi manje umuntu onjani uyinyanga hayi ngumuntu nje ithi inkosi lo muntu uzawusikhombisa le ndawo imbekele ubana asise kule ndawo esifuna asiye kuyo itsho kubana unxibe i-overall e-orange uhleli phansi komthi hayi ke umama usangingxolisa uyabona bekhaya samfumana lo mntu zakubetha nyani ubana nje nomntu hayi ke ndiqomba hayi umama undiphethe kakubi yabo utamncinci sithi ana rhati khawume mani komngxolisa masihambe kuqala nyani xa sifike lo bhuti ukhona abuze ngunomtha ndichaze ke mna ubuza lapha ke kumama athi mama hayi andingonomtha nanku unomtha ndisemncinci ke mna ke sendihamba nangeenyawo ndikhathele kwayo lento ndilambile ndidikwe kwakuthandaza but ke utamnca akwazi ukuthetha nam hayi kaloku mama yangu wothi masizapha mntanam ake nyana asise kule ndawo le ndawo engaselwandle futhi nyana indawo abantu abazayo abantwana bayothurishiswa khona ya so kodwa ke eyona nto eyenzayo abantu bayothwala phaya then ke inkosi sithandazise ke isihambisise andizothetha in details ke but ke inkosi ithi ke niqebile sibuye xa sibuyayo hayi umama ngoku naye selonwabile ayazi mfundisi nam ngoku sithandazayo ndibona into ethile yazi ubunyanisile mntanam ndithi lo mfazi fine sibuye ndibuya ndenza ugrade 8 ndisemncinci ndibuya ke ndithi hayi ke inkosi ndiyenzile lento uthi mandiyenze ndibuyele esikolweni ke ngoku ithi inkosi no wena kaloku buswelekile
ndakubuyisa ngoku awusazuphinde esikolweni elakho ixesha lokubana ubuphila liphelile bese isithi Jeremiah bese sithi kum ndikuthandile ngothando lungunaphakade ngenxa yoko ndikwelulele inceba ubungesenabo wena ubomi obubomi uphilayo ngoku ndibengezile so ndibe sensitsho utamncathi khila kuJeremiah chapter 31 verse 11 uverse 3 itsho kithi ndikuthandile ngothando lungunaphakade ngenxa yoko ndikwelulele inceba so which means obabomi bam ubomi bam bebuphela phaya ngoku obubona nisebenzela inkosi ithi kawuzuphindele esikolweni because ndiyakuthuma izawuthina le nto ngondifuna nje mna esikolweni ayake siphinde siqalise sixabane nomama kwakhona yena umtha ndikufuna esikolweni mntanam anandaba nalento yale nkosi phofu yakhe naye kuba uthi ubizwe yiyo but ngokulwa nam ayithi inkosi uzawungatyi ke insuku zibe 10 kuba khona indawo endifuna ukuthuma kuyo okay ndithi ke mna ke ndiyotsho pha ndithi uthi lo tata mna undelulele inceba hayi ke bakuhlanganiswe ke abantu i-leadership hayi batyhile nam ke ndisendi nayo iBhayibhile yam utamncane nike yona nomama iBhayibhile yakhe endala so xa kutyhilwa nam ndiyatyhila although ndingina andithathi serious lento kodwa xa ethethile lo muntu ndiyabuya ndizotsho so utamncisele ndenzele isesike incwadi wafaka intambo nepen so that bakhe wafika lo muntu xa ndidlala ndithi phakabanye time guys cela ubhala ndithi time ke ndibhale then xa ndibuya ndizobalisela utambo hayi ke ufikile lo muntu wathi so ndithi ke ukuthi lo tata mna mandingadli mandisele iti kuphela emnyama for 10 days athi mama soze mntanam uzawufaka lokho ayikho lonto ufuneka uye esikolweni athi utam kaloku Radebe kutsho inkosi nje sawuthini hayi umama evumile kodwa kanibomba akayithembi yonke lento utam ncathi ndiza kuncedisa sifaste ke apha mane ndiphunga ke emini kayi1 phinde ndiphunge late futhi akho nto enzima ndisafuna mane ndodlala ke manje ndithi ndicela uyodlala ndodlala phinde ndibuye ndizohlala ndizothandaza uzothi ke ngoku inobe emveni kwale fasting emveni kwenyanga ezithile kukhona inkonzo ekhoyo pha inkonzo ecaweni yethu conference again sithutha itrust yabona xa kuzoba kwinkonzo uthuthwa itrust esikolweni ziziswe apha kwihostel la so ezi trust zilungiselelwe ukuthi abantu abasuka koMarhawuti bazolala kwezi trust so siyathutha ke apha sithutha ezi trust zibekwe phandle so ndiyadlala ke mna pha phezulu kwezi trust ndiyaxhuma pha ndisaxhuma ndibona amagama yabona xa kuphela imovie ndibona la magama anyukayo athi emveni koba ke yenzekile yonke lento inkosi yakho afuneka ndiyeke mina esikolweni so ndimane ndihamba endaweni ndithuma kuzo kwade kwafikela ixesha lokubana inkosi ithi mandiye kulomnye umama obekhona phaya kulaa ndawo bendithotyulwe kuyo ithi inkosi mandiyothi pha kuye makakhulule abantu bakhe ababavaleleyo which means isithunzela so ndithi xa ndithetha naye ndithi hayi ndizawubethwa pha kulalali yaziwe isenemnyama phaya andithi simke phaya sisebancinci so umuntu owaziwayo ngutata thina asaziwe kodwa xa ndisitsho ndinguNomthamboneli bazawundaza abantu bathi umuntu intombi kabani ndibethwe okanye umama abanjwe so yathi ndathi ayinakwazi ukuya pha yathi uzawufika pha uthi ungukhalipha Mangaliso so nyani ke saya kulumzi afika ndathi ithi inkosi ikhulula abantu bayo ngenjalo iza kubulala wathi isikhala umama wabantu wathi ngoku sendigula kungoku abantu abandiphethanga kakuhle ndingabakhulula kanjani
niyathi Nkosi makamkele uYesu. Amkele uYesu. Emveni kwethuba I think emveni kwentsuku wafonela uTamci. Wathi bakhululekile abantu ngoba uvuke kune-frogs eziswelekileyo endlini yonke. I think uhambe isoul andithi uswelekile wangcwatywa. So akungcwatywa wena khona into abayingcwabayo. And then wena uyosebenza pha njengoba ndithi kukho abaphekayo pha. So ngoku uhambile lo moya uphumlisiwe kushekeke ngoku lento ibingcwatywe pha zezi frogs ke ngoku. So uTamci uthi ke wathi mazitshiswe thina ke yasibalisa sinangxaki nezinto like asiphiwa nemali ngalento yalomuntu usithumayo. Siyayenza nje kuba sibiziwe. Okay. Wasindiswa kumama wabantu wade wasweleka sesindisiwe. So eligama lika Khalipha lisuka apho. Emveni koko ke ndibona ke le nansi kinyukayo lamagama njengoba ndidlala apha phezulu kwezitrasi. Uthi lo muntu ndingu-Israel Manosa waseLesotho kwaNethelengi. Ndingumnquli kaSathane. Ndincede Khalipha ndihlangule. Hayi ke ndivele ndiyabaleke ndihlike ndiye kuTamci. uTamci wathi yonke into andimchazele. Ndifika usemeeting ke ndivele ndimepha ngasemnyango. Sebeyazi kabantu bani nobikhonto enzoyithetha bese phuma uTamci. Ndithe kukhona umuntu apho uthi ngumnquli kaSathane waseLesotho kwaThintini. Athi uTamci yabona ke ntombi hamba ubheke pha eChapel indawo yokuthandazwa kuyo. Ufike uthi pha enkosini inkosi buyisa lo muntu azothetha istory esipheleleyo. Nami ndibhizi pha ndiyadlala mos. Ngokho lo muntu uzoniphazamisa ndifike ndime pha ngasetafuleni. Athi phindele yeChapel ufike uthandaze pha. Ndifike ndithi Nkosi namhlanje apha enkonzweni kune-conference. Kune-conference kuzawubakho i-conference siyakhonza ngoku ndibhizi. Ndicela ubuyise lo muntu uthi ungu-Israel azothetha lento because andizukwazi uthandaza namhlanje. Ndiyoqoqoshe izitulo kuba kuzawufika indwendwe. Tsho ndiphume ndihambe. Vala ucango ndihambe. Ndicebele mos uthandaza. Hayi ke uhlale ke engabuyi umuntu. Kuzothi imini ndiyakwazi ngokuthandaza. UTamci sendifundisa ukuthandaza. So xa ndithandaza njengoba bendikade ndithetha lento endifuna ukuyithetha ngoku sendiyakwazi ukubana ndithi bawethu ingcwele ndithandaze unlike ngoku bendivele ndithethe lento endiyivayo. So ndiyathandaza ke uyandixelela uTamci ubana ngo-30 minutes amodlala 30 minutes thandaza 30 minutes fundiswe and then ulale. So ndiyayazi kubana ndizawubuya ekhaya ndenze into ethile kodwa ezi 30 minutes funa ndizisebenzise kule nto ndifunde nezwi. Ndisafundiswe ngokuba ndizawulala. Aphinda vela amagama. Ndingumnquli kaSathane, ndingwaseLesotho, ndingu-Israel Manosa. Ndincede Khalipha ndihlangule. Ndibe sensithi ke uTamci ndifundiswa uba khona into mhlambe kude manje ndivele nditsho ndithi ethetha ndimamele. So ndibe sensitsho ke nama thetha ndikumamele. Athi lento ke bhuti funeka ndinqaye because uba ndifike ndathi pha kuTamci ndiyazi uzandibetha. Bana why ithi inkosi ithetha mina ndibe ndilibele ukulibala. So sendifunda ukuthi into ethethwayo ndinqaye so that ndibe ndiyazi kuye. Uthi ke ndinkulelwane yaseLesotho kwaNethelengi eMohalezok. Ndingumnquli kaSathane. Ndathi ndineminyaka 11 ndayeka isikolo kwaStandard 1. Ndaze ndanomnqweno ukuba nendibano kwezesondo. Ndina 11 years. USathane uyayenza lento ukubana usana oluncinci lifuna ukwenza isex because umuntu ona 11 years mncinci. Uthi ke ndalifumana elithuba kwentombazana 16 years lokwenza le sex. Ena 16 years yabe seyithetha le ntombazana. Ithi wena
Israel ulikhoboka lami lokundanelisa kwezesondo. Cela ukuyigcina. Uthi wena ulikhoboka lami lokundanelisa kwezesondo. And then ndavuya utsho. Yandivuyisa lento kuba nayo nentombi. Kodwa kuthe yaqala yandipha ukutya ndonwaba kuba ekhaya bekungekho kudla. Kwathi ebusuku ndadlala ngesibeliti, yabona isibeliti segolide sikwibra yakhe. Ndingazi mina ukuba naluphawu la Satan. Saze salahleka ke sisibeliti. Uthi yavuka ebusuku yasifuna isibeliti sayo. Ndangasazi. Yaphuma yabuya namadoda amane. Ephethe executive, yazi executive. Eza briefcase anazincane. Yeah, ngiyibona. Yes. Babese bethetha besithi Israel Manosa awuzuba ngumelusi wayeselusi yakho. Awuzuba ngumelusi wakho de kuphele. Vuma ukuba likhoboka lethu. Vuma ukusebenzela. Kungenjalo okhetha ukufa okanye usebenze nathi. Uthi njengayo na uphina umntana ndawo kwesaba ukufa. Ndathi ndikhetha ukusebenzela nina. Uthi baqalisa bavula briefcase baveza inhloko yosana. Bandikhulula babe sebesithi ke sizawahamba. Bahamba naye. Bamsa kule ndawo zawabiza amagama. Le ndawo yi-supermarket le. Okanye mandithi yi-mall. Kodwa inomhlabo ngaphansi. Kuba ndangeniswa ngaphansi apha. Mandifika apha ndahlaliswa apha. Akakathethi nam ke bhuti. Usathetha ngale leta ibhalayo. Asikahlangani. So mna uthi ke ndafika ndahlaliswa kule ndawo ndiseliswa amagazi abantu ndidliswa inyama yabantu. Ndathi after 6 months ndakhutshwa ke ukuthi siyobulala abantu. Kumaqela sasihamba siye koMalehonyeding sise izikipa zawuthi nikane xa ndiyichaza lento. Isponsor. Sponsorisha abantu ngezikipa nokudla. Okudla sikugalela inqatha ekuthiwa nguhlahlahla. Andiyazi ke andikayazi nangoku lo nqatha. But abantu batyo ukutya bayasweleka. Besweleka nje abanye siyabapheka abanye bayasebenza. Uthi ndibulela abantu more than millions. Uthi ke kwi-kingdom of darkness uba ubulele 1000 uyafana ubulele 10 awukenzi into. Noba ubulele millions awukenzi into. Ubetha kuba mhlawumbi kuthiwe yiya estadium esithile uze nabantu abayi1000 wena uze nabantu abayi99. Ubethelwa lento uba ungezanga naye lo-1. Uthi asilali ke siyabethwa siyahamba siye koMalehonyeding sisela abantwana ukudla ezikolweni abahluphekayo sibafakelela amanqatha yonke lento basweleka abantu. Uthi ke ngoku inkinga ivele ekuthini. Uthi futhi uSathana wanthemba. Isekubeni ngoku kufuneka ndize nomntana wesister yam because kufuneka usacrifice. So uthi ndabethwa apho ndangakwazi nokuthini. Okwesibini uSathana waphinde wathi caba khona intombazana ezoyibiza ngegama. Isaphila. I-celebrate. Intombazana enjani i-celebrate? Intombazana esindisiweyo. So caba xa ithandaza ke iyaphazamisa pha embusweni obumnyama. So uSathana uyayifuna kuba mayibulawe. So le ntombazana bathunywa kuba bayoyibulala caba xa ithandazayo kuphasela yonke into ya underworld. Ngoku uSathana ngafuni ke ngokubiphile. Uthi ke zasikwazi ukuyibulala sayirape kuphela. Uthi ke bonke ndandihambe nabo babulawa batshiswa. Kodwa mna watshiswa iintsimbi zafakwa apha esikhumbeni sam.
ndidliswa le nyama isuka pha kum ndanqonyulwa inyawo uthi milenze utshilo pha ndincede Khalipha Hlangule endiyo kutsho kuTamci bhale phansi ndibhale enditsho ke kuTamci awuTamci aphinda bizi leadership nomama ukhona apha athi umama nomntanam umandelwe luhambo laseDurban ngoku uyaxoka uphinda uthi kwakhona ubizwe elisuthu ngoku mntanam kutheni le nto uxokisa abantu mama utshilo kuba lo utshiloyo kaloku yamluyisa naye lento hayi ke kwalunga izocama ndenzelwe ipassport apha ndenzelwe ipassport benzelwe ipassport nabanye isithini isikhathi kana okay asenze 10 minutes ngicabanga kumele senze part 2 okay yeah then okay singayenza for 10 minutes now so yenze ipassport yeLesotho okay yeah so ndenzelwe ipassport ke kwacaba inkosi ibeke ixesha nosuku so after usuku ayizophuma ipassport because ithatha inyanga so nenzele i-temporal passport so salungisa ke yatsho ke inkosi ubana xa nisiya phaya nembathe ezirhwexayo yini sonke asiyazi nathi ezirhwexayo nembathe ingubo ezirhwexayo like asiyazi bithethe ukuthini lonto yes bathi xa bethethe odata bathi akutsho ubagcwane nembathe ibhatyi na inoba tata inoba kumasemama kwembathe ibhatyi siyadla apha endleleni yathi ke inkosi siphume ngo-12 wasemini sivuke ke nyani silungise mama akazuhamba kule game because uyahlupha ngathi uTamci kangahambi mama yena akayiboni lento ubana ndibizwe nyane yena ubona umntana wakhe lo ebekade ehlupha so ucinga fana uba isengula nomtha uhluphayo hayi ke sihambe sithi xa sise Matatiyela ithi inkosi kum ndiyadla kapha emotweni ndifuna ipayi ngapha ndifuna ichips ndifuna ama-apile ithi enomthani yaphi sembathe ezibhatyi ke siyatsha kuyatshisa niyaphi ithi usithumile kuIsrael ke ngonihambela ntoni ningembethanga ndithi njengoba undibona ndembathile lebhatyi nje ndembathe ezirhwexayo ithi ezirhwexayo kukubeka phansi amacephe kungahle luzilo so khona nithe nihambe ngelixesha uthe ninganibuzanga ndithe u12 wasebusuku jikani ke ngoba ndifuna abethe la 12 ndifuna nisukele kule ndawo u12 abethe nisisuke edutywa ukubheka eLesotho ngoba umuntu endifuna ani attende kwi-borders zaseQacha Snack kwi-borders atsho kanjalo lo muntu ndifuna kube lo muntu ozo-attenda kwi-borders uzongena ekseni so ndifuna ni-attende nguye jikani ke yaqonda basuke edutywa ngepetrol ubheka eMatatiyela phinda siyajika ndiba ngatsho uba hayi inkosi imali yathi inkosi jikani kuba animamelanga jikani ke nibe senembatha ezirhwexayo salahle ezojityasi phasa jika asifika sekusebusuku sekugqibethu 12 edutywa uTamci ngena apha ehousini kuTamkhulu wathi tata kuthe kanti ezirhwexayo luzilo and inkosi ithe masitshintshe wathetha nje inoba 5 minutes wabe sebethu 12 saphinda sindoluka sho sama xa sifika phaya ekseni ndimncinci ke mnakhe ndihamba ngenyawo hayi ke abuze lo sisi molweni baba atsho kuthi uTamci kwazi kusithetha isizulu kancinci ndazabe usithatha phi uniyaphi nihamba nengane niyisaphi ingane athi hayi siyobona isihlobo sethu ifriend yethu hayibo niyobona ifriend yenu nihamba nengane athi ke mna ke athi uTamci ewe ngumhlobo wethu athi lo mama hayi uthi khawundazise kuba neso sihlobo nide nihambe naso nihamba nomntwana futhi ke caba ubona nokubana ndilambile uyandibona hayi ke athi uTamci hayi nguIsrael avele thuke lo sisa shiye zo stamp apho uTamci amcela hayi bo sisicela usazise
athi ndiyacela tata xa nihamba nalo mntana jikani because lo muntu uyafunwa apha eLesotho ubulala abantu. Enqoma lo tata ukhona nyani like ndivuye ke. So sibe sesihamba ke sihambe sihlabele lapha endleleni siyofika kule ndawo kwaNethelenga. Sibuzise apha sihamba ngemoto encinci iFiesta apha ihamba ihithisha le ndawo zintaba. So imane siyivula imoto phofu mina ndiyazi noba iyahithisha ndiyoyanga noba yenzani. Ndumntana mos uba bathi yahithisha uba bathi mila nangxaki qha into endiyifuna kude ndiyofika kulo muntu. Sihambe side siyofika apha xa sibuzisa lapha elalini akho kwamuntu umaziyo Israel. Hey baqalise aba ndihamba nabo. Uyabona ngoku siqhathile uthi kuIsrael ngoku akho umuntu uyaziyo lento. Atamncisana umshawuta yekeni. Mami ichili inkosi dithi chilo. Aka sithi sihambe sixa sesifika kwenye indawo kube khona nje umama othi nakya emzini wakhe. Hawu. Sifika apha kutata olixheko. Sifike sichaza athi lo tata anzange ndeva konova ngelogama lalomuntu. Andimazi. Hey bandijongile pha okuku bamane bendityikimbisela umuntu. So utamncike njengoba kudala sihamba ayohamba yokuqala yesibini le kudala sihamba. So unifundise ukuthi xa sihambile endaweni ndifike ndihlala apha phezulu kwakhe. So ndimncike ndifike ndihlala apha phezulu kwakhe. So ngokwakathi mane ntsweba ke. Mami kuye lo ndithi andimazi tamnci. Kodwa wathi unguIsrael. Lo tata uthi akamazi lo muntu. Isuke inkosi ithi kumbuzani lo tata ubona uyayazi bana nithunywa ngubani. Jobe engathi nyani nje. Ndihlebela utamnci. Ithi inkosi manibuze kulo tata ba uyayazi ba ubani osithumile athi utamncike mbuze. Ndithi tata cela ubuze ba uyayazi bathi nasithunywa ngubani. Engento ke ndithetha kubana ndinethemba la kutamnci kuyomdala. Ayike nditsho athi hayi andazi ndithi ithi inkosi mazise nditsho ndithi dithunywe ngulo wawisimithemizi njengoba inkosi bizichazile. Athi nithunywe nguNkulunkulu. Uba nithunywe nguNkulunkulu ke ndiyamazi uIsrael umtshanam. Into nayo bendisoyika because ubulala abantu. Ngoku beningafuni ukubana nibulawe. Nam bantu bayamfuna babezombulala kuba ubulele ifamily zabo. Hayi ke kuqokolelwa abantu kuthiwa iforum ngokwangoku. Kuthi sithi liso lomzi okanye abantu bakadilali. Baqokolelwe kuba basise kulo wamzi. Sifike kulo mzi yindlu yenziwe ngamatye. Flat nje khona umthi. Xa sifika apha sibone lo sisi udlula kuvaliwe utamncambize ke ngesuthu ambuze athi uIsrael ndiyamazi kodwa kekho apha kwamamhape kwindawo esezantsi ekuselwa kuyo. Le moto isawuphinda yehle ke bhuti yahitisha njalo. But mina nandaba noma ihitishile anangxaki nayo yonke le noba kuthi iphelile ipetrol anandaba mina ndingumntana ndilinde lo muntu qha. Hayi kuthi amncane imoya bana uyacinga kodwa kufuneka sehle siye pha. Xa sifika kwamamape kuthiwa usandophuma uIsrael apha ngoku. Phinde siyaphinda siyenyuka. Phinde iyahitisha imoto. Sebendishawuta ngokwaba. Ba hey into yakho ingathi iyasidika. Usihambisa into esingazaziyo. Hayi inqoma sazuhlela kwasecaleni kwabo. Ndizohlala apha ecaleni kwadam because abanganibetha. Asifika ke hlale Tamnci saqala uzelula. Athi praise the Lord. Uthi gqi indoda. Thola isport. Ndidumelani legayi. Yo lasempi lo muntu kuyoyikeka. Kodwa uyazihambela. Esincume ke apha dumela likayi kide yonke ke lonto. Mina ndithe nxa sendibaleke ndathi nca kuTamnci. Hayi kuTamnci azama uncuma. Athi uba unguIsrael manos athi yebo. Athi size kuwe. Uyasazi isilungu. Athi ndaphela kwane esikolweni. So ndithikishe kula ncwadi yami. And then sithi ke athi uTamnci zokhuluma kanjani nawe singakwazi ukuthetha nawe isizwe because asazi isiSuthu thina. Athi ukhona usise kuthiwa nguMaror Sango lapha ngenhla ozostolike osazi isiXhosa.
ndiyobiza yena ahambe ngezinyawo zakhe but uthe pha kanazinyawo akhumula kula leta uthe kanazinyawo so enyuke ke nyani abuye hamba nabantu abaninzi xa bazobona babantu singene kule ndlu le ndlu ku-2 room ango-2 room iflat but ivalwe ngomdiyadiya i-curtain mna ke ndizawungena ndihlala apha phezu kotamci wenze uba yonke into eyenzayo lo tata ndiqandile ngutamci bahleli ke nabanye ndithi ke abulisa ukutamci athethe nathi athi hayi ke si wena Israel wabhalela uKhalipha ileta hayi athobe ndithi wena wanibhaleleta ngosuku olunga wathi ndimchaza uba wena Israel uthi wabulela abantu abanga athi ngiyakhumbula wena Israel uthi wathini ngiyazi yalila ke ngoku hey notamngo ndiyabona naye selila ngoku ndithi ke uthe mandizokuhlangula athi utamngo wambhalela nyani uKhalipha ileta athi zanimbhalele but I was praying for ukuhlangulwa because ngalamini ndandizawubulawa ndigcinazelwe ngelitye ithi yawo inkosi kum kaloku xa uthandaza you write a letter so mna ke ngoku ndithatha le letter ndiyise kulo muntu ozokusiza so ngalamini athandaza yena wayebhala ileta then inkosi yamzisa kum so ndithi ke ndizile ke ndizokuhlangula andazi noma zamhlangula kanjani but ndibuza uba uyakufuna ukusindiswa futhi ke nasi sibindi because kukhona notamci athi yebo uyafuna hayi ke ndimamkelisa uYesu ndimfutshane ke mina yena mde so ke ndikhwele esitulweni and then mthandazele mamkelisa uYesu mthandazele abe right ndithi ngotamci masiqhubule ngosiyagoduka athi yena ucela singahambi hey athi usinompucu lo muntu nomufuna usibulala ngeke ufuna silala lapha ivele ithi inkosi sanuhamba ngoba ningagqibi hey mna seyiphelile ngolento oba ngondithunyiwe kuvukezwe ubuntwana ngonto yakhala that ndizolala kanjani night yam ndilibele izihlangu zami iziliphasi zami ndishiya into yothwala yam athi ayithula wena mntanami zakunikeza isigibha sami ulale ngaso hayi ke angicabanga siyibambe lapho sisi sizoqhubeka ku-part 2 Uganda sithi isikhathi manje 1 hour 40 ne ayisicishe shy 2 hours ay story is very interesting and okay sisi ngicela ukuthi ubuye siphinde senze u-part 2 kusho ukuthi we'll take it from la uselisuthu then ndifuna ukubuya but angakabi sure ukuthi niyabuya or kwenzakalani like ngicobezele story sika Israel yeah osiside naso sizawukalo sawuthetha apha sizawudeliverishwa lo muntu yonke into okay sobona mawubuya Saturday ethi sibeka so ndibuya Saturday yeah buya Saturday okay and camera and sound good my man James and we hey